Kita lanjutkan proses penulisan pangukapon bit 18 dalam aksara toba. Kita mulai dari subbab pertama. Ha le lengse. Nihuta Babel. Ayat sada sahat rodi walu. Ayat 1 Dungsal pui. Puida ma suru-suruan. Na asing tuat sian banua gijang. Namar huaso gudang. Gabe tiur matanoi dibahen hasangaponna. Ayat 2 guguma suarana maju ju. Nunga pesan. Nunga pesan. Babel nabalgai. Gabe inganan niaka sibolis. Jala hurungan ni nasa todi nahodar. Jala huru-huruan ni nasapidong narosam. Aka hagigian. Ayat 3 Ainaung minum do saluhut bangso. Sian anggur pangarimasan. Nasian parmainonna.
jala donganna marmainan doaka raja na ditano on naung gabe mamorado akka per tiga nitanoon binahenni hagogoon ni hagedu honna. Ayat 4. Dungi hubege mas suarana asing sian ba nuagijang namadok lao mahamu ale bangsokku ruar siani hasa unang partohap hamu diaka dosana unang dohot hamu majalo di haporsuhonna i haporsuhonnai ayat 5 ainunga sahat roti banua gijang akka dosana nunga marningot debata diaka hajahaton ayat 6 baloson hamu tu ibana songon naung bina henai silopit ma bahek kamu marguru tuaka ulaun silopit 2 ma tahu hok kamu
tu ibana tu panginumanna sinarohonnai. Ayat 7. Manang sadia hasangapon dohot pargodabuson parga pargadobuson nani a ithonna tu dirina nasai godang hapersuhon dohot arsak niroha ma lehon hamu tu ibana ai didok ibana di rohana di bagasan rohana nahudul doau manga rajai idang na mabaluau nasotupa idaokku arsak niroha ayat 8 di baheni di bagasan nasadarima songgop tuibana akka hapersuhon hamatean dohot adung dohot haraparon
Dungi tu tutungon maibana. Tu api. Ai nagugudo Tuhan bebata. Na manguhum ibana. Subbab kedua, anggu hangguk. Niaka na mangadungi. Hutai ayat sia saat rodi 10 sia. Akka raja na ditanoon. Akka donganna marmainan jala mar gadobus. Ima manangisi. Jala mangadungi ibana. Di na idaon nasida imusni panutungan nai. Ayat 10. Na madau-dau. Nama nasida jongjong. Dibahen biar nasida. Mida par niahapan panai. Ia hatanasida na marjea. Na marjea doho. Hutana balga. Huta babel na tugui. Ai di bagasan
nasa jomdo. Lulu uhum tuho. Lalu, bukan lulu, lalu. Lalu uhum tuho. Ayat 11. Tangis ma aka parat tiga ni tanoon. Aka naung marsak mida ibana. Aiso adong be na manuhor. Buniaga nasida. Ayat 12. Ima akka buniaga sere dohot perak. Mata intan mutiha. Hain nabotar hasubba. Surta. Abit narara. Dohot nasa nahusus. Rodi ragam ni ula-ula. Nasian gading. Sian hauna arga. Sian haksa. Bosi dohot batu marmar. Ayat 10 tulu. Akup ni ulu mamis. Dohot miak na khusus. Pamurpuri
Dohot mir. Dohot Hamidjun. Anggur, miak, itak, eme, horbo, biru-biru, oda, ureta, hatoban, rodi, hosa, nijolma. Ayat 14. Nunga mutsat sianho parbueni hau nahina solohon niroham nunga mago sianho nasa na uli jala na tiur berengon nasotupa bejupang hakkai. Ayat 15. Akka namar tiga-tigahon sisongoni akka naunggabe mamora bina hennai jongjong madau-dau dibahen biar nasida mida parnia hapanna tumatangis jala manguhi. Ayat 16. Ninna nasidama namarjea namarjea doho hutana balga na marapithon abit nabotar dohot rara
dohot hasubba, nani lapis pisan dohot sere, nang mata intan rodi mutiha, ai di bagasan sajomdo gabe suda, hamoraon nasongon ih ayat 10 najongjong madao dao ma saluhut juara mudi, dohot akka na marparau, makoris topi laut, dohot anak parau, rodi saluhut na marulaon di laut, ayat 10 lalu jadi maju jauh mana sida marinda timus ni pamurunanna ninnama dia natudos tuhuta na balga ih ayat 10 sia gabe di pirhon nasidama orbuk tuulu nasida, jala maju jauh mana sida puhut tumatangis,
Jala mangang guhi. Akanin nama. Na marjea. Na marjea doho. Huta na balgai. Bina henna ido gabe mamora. Saluhut na marparau di laut. Marhite sian hamoraonna. Aidi bagasan sajomdo di panep-nep. Subbab ketiga. Las niroha na di banua kijang. Ayat 20. Sahat Rodi 24. Ayat 20. Halasson mai. Ale banua gijang. Dohot hamu. Akka nabadia. Rodiaka apostel. Nang panurirang. Ainunga diluluhon debata. Hamu tu ibana. Ayat 21. Jadi dihiddat sadas suruan naguguma sadabatu.
nasalusung nabulong. Didabu mai tu laut. Huhut madidok. Songoni sahali madangguruhon bolok konot on ma. Utababel na balgai. Gabe idang cupang be. Ayat 22. Nasotu pabe tarbege di bagasan ho. Suara niaka perhasapi. Dohot si parede. Dohot partulila. Dohot parsarune. Idang jupang be di bagasan ho. Pakuling ni paduda. Ayat 23. Nasotupa be marsinodang. Di bagasan ho nanggo palito sada. Dang tagamon tarbegebe di bagasan ho. Suara ni panguli. Dohot orowan.
Ai naung dirajai para tiga-tiga mudo tanoon. Jala mar hite hada tuon mudo. Gabelilu akka bangso. Ayat 24. Najupang do di bagasan hutai. Mudar niakap panurirang dohot akka nabadia. Ro di mudar ni saluhut. Naung tarseat tanon. Nah, sampai di sini sudah selesai kita tulis. Sekarang mari kita periksa mulai dari awal apakah penulisan ini ada yang salah. Kita periksa ayat demi ayat mulai dari atas. Pangukapon bidu 10 walu. Haleleng seni hutababel ayat sada sahat rodi walu. Dung salpui hui dama suruh-suruan na asing. Ini tuat harus tambah pengolat. Tuat sian banua gijang namarhuaso godang. Gabetiurma tanoi dibahen hasangaponna. Gugoma soarana majujou nunga pedan nunga pesan. Jadi ini bukan pedan, pesan. Nunga pesan ini tidak ada na. Nunga pesan babel nabalgai. Gabe inganan niaka di sini kurang tompi. Sibolis jala hurungan ni nasa toddi nahodar. Jala huru-huruan ni nasa pidong narosam. Sini kurang tompi. Akka hagigian. Ay naung minum do saluhut bangso sian anggur pangarimasan na sian parmainon na. Jala dongan na marmainad do. Sini kurang tompi. Akka raja na di tanoon. Naung gabi mamorado akka pertiga-tiga ni tanoon. Binahen ni hagugoon ni hagiduhon na. Dungi hubigema suara na asing sian banua gidjang na madok. Lao mahamu. Ali bangsokku. Ruar siani. Asaunang pertohap hamu diak kahosana. Unang do tamu majalo dihapur suhon nai. Anong ngasahat ro di banua gidjang akka dosana.
Nungamarningot debata diaka hajahatonna. Balossonon hamu. Balosson hamu tu ibana songon naung binahen nai. Silopit ma baik kamu. Marguru tuaka ulaonna. Silopit dua ma tahuhon hamu tu ibana panginuman ni sinarhon nai. Manang sedia hasangapon dohot. Manang sedia hasangapon dohot. Pargadobuson naniaiton na tudirina nasai godang haporsuhon dohot arsak niroha malehok kamu tu ibana. Didok ibana do didok ibana di bagasan rohana nahudul doau mangarajai dang na mabalu au nasotupa idauku arsak niroha. Dibaheni di bagasan nasadari songgop tu ibana akka haporsuhon. Sini a lebihan hamatean. Hamatean dohot adung ini bukan sama dengan ini pangolat. Adung dohot haraparon. Dungi tutungon maibana tuapi. Ay nagugu do Tuhan di bata. Namanguhum ibana. Angguhangguk ni akana mangadungi utai ayat sia rodi 10 sia. Di sini bukan angka 6, di sini saringar eng. Akka raja na ditanoon, akka dongan na marmainan jala margadobus. Ini bukan margo, margadobus. Margadobus ima manangisi jala mangadungi ibana. Dina idaun ini lebih dihapus nasida. Timus ni panutungan nai. Nama daw nama nasida jongjong dibahen biar. Sini kurang pangolat. Sini dibuang. Biar nasida. Mida parniahapan nai. Ay hata nasida. Namarjea doho hutana balga. Huta Babel natugui. Ay di bagasan, ini kurang pangolat, ay di bagasan nasajom do. Lalu uhum tuho. Di sini kurang tompi. Tangis maka pertiga-tiga ni tanoon. Akanaung marsak midaibana. Ay suadongbe namanuhor buniaga nasida. Ima akka buniaga. Di sini kelebihan. Ima akka buniaga sere dohot perak. Mataintan mutiha. Ini bukan na tapi miak. Oh ini hain. Ini
haen, haen na botara, hasubba, surta, abit narara, dohot nasana khusus. Rodi ragam ni ula-ula nasian gading. Sian hau na arga. Sian haksa. Bosi dohot batu marmar. Ini kurang tompi. Akup ni ulu mamis dohot miak na khusus. Pamurpuri dohot mir. Dohot hamidjon. Akup anggur miak. Itak. Eme. Horbo. Biru-biru. Hoda. Hureta. Khatoban rodi hosani jolma. Sini kelebihan ma. Nungamusat sian ho parbue ni hau nahi nasolohon ni roham. Nungaro sian ho nasanauli jalana tiur berengon. Nasotupa be jupang akai. Akka nomor 33, akka nomor 33 hon si songoni akka naunggabe mamora binahen nai jongjong madau-dau dibahen biar nasida mida parniahapanna tumatangis jala mengangguhi ninna nasida ma namarjea doho hutanabalga namarabit honabit nabotar dohot rara dohot hasubba nanilapisan dohot sere nang mataintan rodi mutiha ay dibagasan sa jomdo gabe suda hamoraon na songoni. Najongjong maddaw-daw ma saluhut juaramu. Juaramudi. Dohot akkana marparau. Makkoris topi laut. Dohot anak parau. Rodi saluhutna marulaun di laut. Jadi maju-jauh manasida marnida timus ni pamurunanna ninnama. Dia na tudos tuho. Dia na tudos tuhutan na balgay. Gabe dipirpirhon nasida ma orbuk tulu nasida. Jalama jauh-jauh manasida. Uhut tumatangis. Jala mengangguhi. Sini kurang tompi. Akanin nama. Namarjea doho. Sini kurang a. Namarjea doho. Hutana balgai. Binahen naido. Gabe mamora saluhutna. Marparau di laut. Sini pangolat. Marhitesian hamoraonna. Ay dibagasan sa jomdo. Di panep-nep. Lasniroha na
lasnirohan na di Banua Gijang ayat 20 sahat ro di 24. Halas son may ale Banua Gijang dohot hamu akka nabadia rodiakka apostel nang panurirang anong nga hululuhon debata anong nga diluluhon debatahamu tuibana. Sini bukan i tapi di. Jadi dihiddat sada suru-suruan, di sini pangulat kurang. Jadi dihiddat sada suru-suruan nagogomas sada batu. Sini kurang saringar eng. Dungi dihiddat sada suru-suruan nagogomas sada batu nasalosung nabulun. Didabu. Sini bukan mu tapi ma. Didabu mai tu laut. Huhut ma didok. Songoni sahali. Sini pangolat. Madanggurhon. Bolok konoton ma hutababel nabalgai. Gabedang jupang be. Nasatupa be terbege di bagasan ho. Suara ni akka parhasapi. Dohot si paredde. Dohot partulila. Dohot parsarune. Dang jupang be di bagasan ho. Ini la. Pakuling ni paduda. Nasatupa be marsinodang di bagasan ho nanggo palito sada. Dang tagamon terbigebe di bagasan ho suara ni panguli dohot orowan ay naung dirajai pertiga-tiga. Ini bukan nu tapi mu. Ay naung dirajai pertiga-tiga mudo. Sini bukan rano, tano. Tanoon. Jala marhite-hite hada tuonmu. Hada tuon mudo gabelilu akabangso. Sini bukan persen tapi saringar eng. Najupang do di bagasan hutai mudarni. Sini bukan angka 6 tetapi saringar eng ditambah tompi. Najupang do di bagasan hutai mudarniak kapanurirang. Di sini kurang tompi. Dohot akan abadia. Rodi mudarni saluhut. Naung terseat di tanoon. Oke, sampai di sini kita sudah selesai menulis dan membaca kembali
penulisan pangukapon Bidu 18 dalam aksara Batak Toba. Sampai bertemu kembali dalam penulisan pangukapon Bidu 10 Pitu.